Ji lang solong rore sarpo terang dilia ro ke cheng sia phong chingro mamai ke pamang. ACYPA Dipu Regional Committee arpu kimi kachepek. Kohora cleared up Karbi Society Committee atumpen Karbi Sengkan kimi ketalon ponjia phan Birta kepang dakpon. Kardom Karbi Anglong Life Abirta ke lara dona phan setami nilisami Juli Bepi nonarji tha Birtang tonpen. Kedamtang arko ni phai inquiry ni anarlo por phai kreisia porpen lakha inquiry phri Deopani constituency ke parlo jilangso borjan timung arong along rore sarpoterang dilia ro kecheng sia phong kacheng rumamai padopon. Hem misibet busita kedo kedam prek jam pulote kacharap cheto vek nengja porahot der chata hai bonta kai ke ta hemisi chorapet junrapet claim rapet chingki chingwai rapet pulote ajara saita claim pachun ponon lason tak taksi kedamtang arkoi ni phai inquiry ni jilangso borjan timung arong along rore sarpo terang dilia ro kecheng sia phong chingrumamai dopon laso amai ke japon lake jugen terang hin pensi mai chari ponlo kapachinia saya modoan kongchun bang Andrew terang ahin pen parju ponlo Karbi Anglong atok anoke do rore sarpo terang dilia ro tum jongsi chingrum dunji ninghang pulote phaponlo laben labangso aro atum kachichini thekjia phan kisung ke boya hut anta chirap cheto dun rapet po lapen jutang jubat ke klem ji do pulote e don pen sika pharoisi chirum pidun po lapen non ke bang jai ningkana pharman ke koilamatia habar degruma thoyalongsi thangthanga chiklo ni phai inkoranel kebarni ingdeng hini rore sarpo terang dilia ro kachingruma mai padopon thupo bangso mayalong Dipu Koilamati Balipathar Womulangso Jilangso Choki Hola Lapen Pregjam pen Rore Sarpo Terang Dilia Roching Rumsi Don Parohini Sosia Hemtonatum Chetongdon Lapen Nona Kimi Arpu Kedeng Ponatuma Men Lake Rore Sarpo Terang Dilia Roamaipu Jugen Terang Kongchun Bang Andrew Terang Dunmaipu Sarsing Terang Rapchun Bang Benting Terang Roben Terang Nogen terang, Dorsing terang, Biren terang, Ronjit terang, Dihin rimbang, Kison terang atau aphan arpu pekpon tanglo. Or terang dili cingnu mamai kali, lapang tum ala rore sarpu, terang dili tum cerum amai si patilo, Biren ke fast lo pati ceng lo, besi muning pangdang kon momji pasti tum mathalo, asi katawe pining sitong lekhe atum an atame, itu apuriar sitong lekhe tum silong le do ulang, asi atum mustame, sini pan hada kontak nomor tak pidolo, asi rasa kontak nomor nang korpen itu maso puriar ciloi pastame, pining media ahin ben pacini lo. Sini secretary hoi pen kacuni riji mangkala pulo. Bangso rore sarpo terang dilia ro atuman nahol le dos tame Karbi Anglong West Karbi Anglong di Masau lapen angtan le do stame jong rore sarpo terang dilia ro lo utang te nang kontak no lapen itu cepachini sarado na itum ke hem sivia da ro lo sikirang jen ingkan ke dak koilomati habarong sile bangso mai dipon thupo Koilamati pen Samsoningti Karbi Anglong Live Kedamtang arkoi ni phai inquiry sirni Anti-Corruption Youth Power of Assam Mission Pen ke claim ke dam Japan Dipu Regional Committee arpu kimi kachepek pon Karbi Anglong atok ano along rat akisong ke langchari dun Japan Karbi Anglong hempi Dipu along ta ACYPA aro seng ponsi Mission Pen ke Japan Japan arpu kimi chepek ponlo Bangso amai along Karbi Anglong District Committee amai phu Chitra Bora pen mai japa hempu ponsi chunbang Sonsing Tiso pen mai ke pha lam the lapen alohi ke pachinia por en ponlo ACYPA Dipu Regional Committee Mesen pen ke Japan Japan Rahul Teron mai phu Toro Singh Teron aphan chunbang Rajen Tiso dun mai phu Sunil Tiso rap chunbang lapen penang arabang phu atuma phan arpu chepek ponsi Mesen pen bangso amai pachun pon আৰু আমাৰ আগত যি কমিটি আছিলে ডিফুট আঞ্চলিক ৰিজনেল কমিটি আমি সম্পূৰ্ণভাৱে 12 তাৰিখে আমি জানুৱাৰী 12 তাৰিখে আমি ভংগ কৰি দিছিলোঁ কিন্তু এতিয়া আমি সেই কমিটি নতুনকৈ গঠন কৰিছো আৰু গঠন কৰি সভাপতি প্ৰেসিডেন্ট দায়িত্ব দিছো আমি ৰাহুল তেৰান তাৰপিছত জেনেৰেল সেক্ৰেটাৰী তৰ সিং তেৰান ভাইস প্ৰেসিডেন্ট আমি দিছো ৰাজেন টিসু এসিস্ট্যান্ট সেক্ৰেটাৰী সুনীল টিসু অফিস সেক্ৰেটাৰী ৰেন সিং ইৰংপি ফাইনেন্স সেক্ৰেটাৰী জয় সিং টিমুং অৰ্গেনাইজেশ্যন সেক্ৰেটাৰী টেন সিং ইন্টি তাৰপিছত আপোনাৰ স্পৰ্ট সেক্ৰেটাৰী ৰাম সং তেৰণ itu hitung na anti-corruption ni power Assam atong Karbi Anglong district adulo masela tum nil tum kachuning ri
Manggalang tum kapre men seng song kenili tum mangat hanga pudun de selang tum kapre so amen pen seng kusong de nitum da ning bangan ning dud de sila tum kapre song seng lo bote nitum da sapur lo la pen lo penang dam pa penang ko selang handa kan lo lasi alang bang kapre men bang la sila de ke mo por si nitum la eba nitum song pen central committee la jitu kaching bai pen je asoi mahang pathek lo pen je award pinai bola tumisi kaching bai dulu mati di bahkan la 2018 pen ke la award tak pipon lo he la sini li bang ke ratu tumbang emang huna lima kusi ni kudam ji ate ini tu si ene support salam lo he di mane fan award pg bolote alang si bang ke alang buko je kami ke claim post ini fan award bang na ilu buko mati di si alang fan jenaba walang li pan pilo alang pan puko je nang ang ini tung nang tung kami claim lo ba nang tung mesen lo lasina ni pan bangke award ang PG ba award ang PG mane nang pipo kulo tenge hala somen penge tangka masih kosong si hang ko hala so tangka alang pan hang lo bote alang mane presmi do ve ko sumunit ke je la tuma song ke tangka ke hang award tang pilo ra plus award amen ben tangka ne ke hang ko hat so tumsi presmi do jima uni ke gamatha News Report Karbi Anglong Live Lakhan Koira Trok Duar Bagori constituency ke parlo Kaziranga Kohora Cleared Up Karbi Society atumpen Chepatir Piponsi non kebangji thang ni phai isi pe ni phai hinian Karbi Sengkan kimi ke talon ponjia phan Kohora Cleared Up Karbi Society atumpen Sikdang ponbomlo Bangso ke talon ponjia mayalong Ason kachepati sitami padoponji lapen kachopapon Karbi artist chingbai tisu lapen arak folk fusion band atuma phansi kohora cleared up Karbi society atumpen manpeng alohi chopapon tanglopusi pherangkia tuma thengno nangpachini don lapen kohora Kaziranga apir thelongke kapre ka state country penta kai keta kijui kelanga phanwang pik lasi kohora cleared up Karbi society atumpen kibipon Karbi Sengkan kimi ke talon ponjelong armu ongdung pen nangchetong dun pen RD nang pidun vek thaposi Duar Bagori constituency pen chenglok east west Dima Hasau Sonitpur Biswanara Karbi doan atumta Kaziranga kohora cleared up Karbi society amai phu harlongbi phangchu dunmai phu binison ingti dihin rimbang Prodip Terang Kongchunbang Dhoniram Rongpi Chunbang Gobin Ingtia Tumpen Solangdo Karbiara Daphan Chuning Ripon ke bangji niphai thang achiklu tarigisi niphai si pen hiniar nian panini isi ajai megnitum ibiponi phaning hanglo lake itum Karbi Sengkan gimi katalon lo lapen nitum kohora hawar along Kaziranga hawar pulo da kohora arong along ba nitum Kaziranga hawar along itum jutang jubatahin abang akadure mate asone chokchi nitum mane kadure sondo jetheklok lasi nitum abang so matha pon pensi nitum jutang jubatahin kepa phihu pujetheklong sinitum uthot la non pending Sengkan penitum jutang jubat aphan RD pipon mate pirthe pache thangi phan mane nitum ninghang pensi labang so ning Sengkan mi ke talon ahut sini tum isi ronga je so pu talon yodo ado tante la nale tum la panin nialong alhi ka chapa pon son doing ma o doing ji ni tum la non sing bai bom lo itum la alhi bang ke alhi sarpu apan manpeng alhi la kadu ke yotha phapani ji la peni tum program bedeng pon la tarik siar ni bang ke ini tu la heri itu local non kokel anpathe thekhedak pasi local atong bongla ektum Karbi atum kisuman sports do sport mane khelal hai kapathu la leng no kapathu mukha bang chepate pol News Report Karbi Anglong Live Ningkan pho pharman Longri ke pachari ponjia phan Election Commission of India hinpen Northeast India long Longri ke thom mate Meghalaya Tripura lapen Nagaland long Assembly akilik kachepati journey pangdak pontang long Labangso Puthak Election Commission of India hinpen arkoni bhai trainer cap arni press conference phaponsi Chief Election Commissioner Rajiv Kumar hinpen pangdak ponlo
labang so press conference out ke than pona tengke Tripura long ria long ke arnisi verang bongsi constituencies ke do anta thang thanga chiklo ni phai kre trok arnisi padopon kokpo lapen Meghalaya long ripen Nagaland long ria long bangke thang thanga chiklo ni phai inkoira trok sir nisi kilik padopon po Tripura Meghalaya lapen Nagaland Assembly akili kalong votes ke lakha ponji lapen ang the ke paklang ponji ni lake theria chiklo ni phai hiniar nisi paklang pon rapet po labang so long ri ke thamalong pinpur dam sinang non Tripura long ri along ki khiboma government lake BJP government halpu Meghalaya along setami BJP atum kachirab don pensi National People's Party khipon bomlo lapen Nagaland along ri along setami BJP atum kachirab don pensi Nationalist Democratic Progressive Party atum khipon bomlo lasi non ki bangja kili galong labang so long ri ke thomara atum puthot pachari ponthuja barsai pithulangma pipema lage non thang thanga chiklo ni phai khre trok lapening ko ra trok sir ni si matha pon ikpo kado kabe pangrum pen lak trok ebra hinira suriner kep abang pubang phia tumsi ingwai pon ikpo lapen akimia water setame lak hinira suriner kep phai an nangklang lo National Desk Report Karbing Longlal Akiro bajulonali tuma phana porka chipi ben birta na kelang dona pot pinya daba birta ke lapon si kangtonik long